Lu ngembe apaan sih, Ay? Iya, lu ngimpi apaan sih? Gue jadi penasaran nih. Gak tahu, gua juga bingung. Semalam tuh gua mimpi katanya kita disuruh pulang. Kita nggak boleh lama-lama di sini. Apa coba maksudnya? Ya, nggak asik banget dong kita pulang. Kita kan juga baru datang kemarin. Kita belum senang-senang loh. Udah, nggak usah dipikirin, namanya juga mimpi. Ya pasti kembang mimpi dong. Tidak ada alasan apa-apa. Udah. Nggak usah pada ribut deh kalian.